Дала вай вӀашагӀкхетар беркате долда. Дала Къуръан чу йоах: «نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا». Цар вахар дӀа-хьа дийкъад оаха, йоах Дала, царна юкъе, укх дунен чу. «ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات». Цхьабараш вокхарел айбаьб оаха, йоах, даржашка. Укх даьла лаьттахьа Дала хьаоттадаь низам мишта да аьлча, берригаш нах цхьан дарже бац. Берригаш нах цхьан дарже хилча, укх дунен чу вахар отталургдацар. Цхьаьш хьалхабаьнна ба, цхьаьш тӀехьаберзаш ба. Цхьаьш Дала лакха оттабаьб, вожабараш лоха оттабаьб. Цхьаннера вокхачар яхар де дезаш, иштта цу тайпара из низам дӀаоттадаьд Дала. Из низам Дала иштта дӀаотта ца дича, укх дунен чухьа вахар оттаргдоацаш. Цу низамах цхьа дакъа да-кх Дала маӀа саг кхалсага тӀаоттаваь хилар. Дала Къуръан чу йоах: «الرجال قوامون على النساء». Дала маӀа нах кхалнаха тӀаоттабаьб уж. МаӀа наха кхоачашде дезаш ший декхараш да. Кхалнаьха ший декхараш да. ТӀаккха тӀаэтта волаш волча сага цо нийсхо лелае езаш, из дика хила везаш, цо шийна тӀадилла долаш дола хӀама кхоачашде дезаш, вож оагӀув цун мутӀахьа хила езаш, кхалсаг маӀа сага мутӀахьа хила езаш, Дала хьанал долча хӀамангахьа. Иштта цу низамех дӀаоттадаьд Дала укх дунен чу хӀама. А кхыдар нийса да аьнна хеташ вола саг бусалба дино яхаш долаш долча хӀаман тӀехьа вац из. Е дунен тӀа хургдоацаш долаш дола хӀама да из. Цхьан цӀагӀа ши хьаким нийслургвац. Цхьан дарже ши хьаким нийслуц. Ши да цхьан цӀагӀа хургвац. Дала из бахьан долаш цаӀ хьалхаваьккха, шоллагӀа цун мутӀахьа хила везаш оттаваь, хӀараненга ший-ший декхараш Ӏодехкад. ТӀаккха маӀа нах кхалнаха тӀаоттабаьб. МаӀа нах кхалнаха тӀаоттабаьб. Уж кхалнах лорабе безаш. Царна нафакъат лоаттаде дезаш. Царна чуӀе фусам яла езаш. Царга хьажа безаш. МаллагӀа арахьара йолаш йола хало цу кхалнаха юхатоха езаш, иштта Дала дӀаоттадаьд из дуне. Кхалнаха Дала дин леладаргахьа ийша болаш кхеллаб. Пайхамаро йоах из, Ӏалайхи ссалату вассалам. ХӀана аьлча бетта чухь ха йоаккх кхалсаго ламаз де йиш йоацаш, марха кхаба йиш йоацаш. Дала уйла яргахьа а маӀа саг санна воацаш, ийша йолаш оттаяьй из. ХӀана аьлча кхалнаьха дукхагӀа уйла яр хоасамашца да, эрсий меттала аьлча эмоцешца да. МаӀа саго гаьнара йолаш йола уйла дикагӀа ю. Кхалнах Ӏовдал ба аьнна маӀан дац цунах. Ӏовдал маӀа нах хул, кхалнах хул, хьаькъал долаш маӀа нах хул, кхалнах хул. Цига денз цхьа сага оамал, сага оамал цу тайпара кхеллай. Из бахьан долаш Дала царца, царна доал де дезаш, уж хоттаргболаш, маӀа нах тӀаоттабаьб-кх. Пайхамаро йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам, ший хьадисага: «كلكم راع». ШугӀа хӀаравар Ӏу ва шун. «وكلكم مسؤول عن رعية». ХӀаравар ше тӀаоттаваьча метте Дала хоттаргда шун. «والرجل», къонах а, «راع في أهله». Ший цӀагӀара нах цунга хоттаргба шун, царга Ӏу ва шун из, йоах вайга Пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Вай кхалнах вайга хоттаргба. ТӀаккха вай кхалнаха Дала тӀаоттабаь хилча маӀа нах, цунга хьежжа, уж кхалнах дагабаккха беза вайна. Цунга хьежжа, уж кхалнах лорабе беза вайна. Кхалнах лорабар дац царна мел эшаш долаш дола хӀама дӀа а денна, царна дог мел этта долаш дола хӀама дӀа а денна, царна мел эшаш йолаш йола мукъа хилар, корта мукъа хилар дӀа а денна, уж Ӏа цӀагӀара дӀаарабаьхаб аьнна, из дац кхалнах лорабар. Тахан ах бийса яьлча хьо аравоале, ах бийса яьлча хьо укхаза аравоале, лелаш ба-кх. Кхоана царна зулам хӀута кхоаче корта лоацаргба, тӀаккха кура воагӀаргва, масала, да, лораболба вай йижарий. Амма бакъда, моллагӀа долаш дола во хӀама хьахилча, вай бехк бала йиш йоацаш, иззал вай тӀаэтта хиларах юхадаьннад вай. Уж кхалнах лорабе безалга, уж дагабахка безалга, царгахьа гӀийрат хила езалга. ГӀийрат яхар кхалнах дагабахкар да. Уж хьарам долча хӀаман тӀа гарга гӀоргбоацаш. Хьа хьакъ долаш долча хӀамангахьа хьоца кхывола саг къовсаме оттаргвоацаш. Хьа кхалсагагахьа хьакъ доал хьа цун. Хьа хьакъангахьа маре хьакъ да-кх, масала. Кхы волаш вола маӀа саг из санна мараца долаш дола хӀама цу кхалсагагахьа хургдоацаш, гӀийрат йоал маӀа сагагахьа. ГӀийрат яхар эрсий меттала аьлча ревность аргда вай цунах. Уж кхалнах дагабахкар да из. Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم, ший хьадисагахьа: гӀийратагахьа АллахӀа дукха езар я шоана, йоах пайхамаро. АллахӀа ца езар я шоана, АллахӀа эгӀазводар я шоана. АллахӀа дукха езар малагӀа я аьлча, хьарам долаш долча хӀамангахьа уж гарга болхилга бӀаргабайча, хьарам долаш дола хӀама царгахьа хилар кхерам болаш моттиг хьона бӀаргайча, уж дагабоахкаш, уж Ӏа лорабар да. АллахӀа гоама йолаш йола гӀийрат малагӀа я? Хьанал долча хӀамангахьа уж гарга болхача хана Ӏа из гӀийрат, уж дагабахкар лорадар да-кх из. Цхьадолча сага тӀехьа воаллаш хул-кх, валлахӀи, доацаш дола бахьанах кхалсага бала бахьаш хул, валлахӀи, доацаш дола бахьанах. ТӀаккха из бахьан долаш Дала дукха езаш йола хӀама малагӀа дар да? Хьарам хӀама царгахьа дужаргдоацаш. Хьарам хӀама царгахьа дужаргдоацаш, уж хьона дагабоахкаш хилар. Хьона цох долаш долча хьакъах кхывола саг юкъе хургвоацаш. Хьа мара хьакъагахьа кхывола саг царна юкъе хургвоацаш, масала. Хьона уж дагабахкар да из. Хьоахаду-кх Ӏусман бин Ӏаффан, Даьла раьза хилва цунна, пайхамара везагӀа вола асхьаб. Ӏусман бин Ӏаффана цу заман чухь, из халиф волаш волча заман чухь, Мадина дӀа а лаьца, ший эскарца хьатӀабаьхка, из аьла хиларах, халиф хиларах цӀагӀа соцаваь, тӀехьара из вувш моттиг нийсъенна хиннай зуламхоша. ТӀаккха из волча, из чубаьхкача хана, цу заман чухь чӀоагӀа сий долаш оамалаш хиннай адамашта юкъе. Да керта хӀама йоацаш кхалсаг бӀаргайча, мел хьа из моастагӀа хилча тӀехьа, хьа кхалсага сий доадеш, эхь доадеш цу цӀагӀа дӀачувоалаш хиннавац из. Кхалнаьха хӀама иштта лорадеш. Уж хьажа бахкар юхатохар духьа, ший мосаш Ӏохеца эттачул тӀехьагӀа цун цӀен-нана цӀогӀа техар, йоах Ӏусман бин Ӏаффана. Хьай корта Ӏотталахь, аьннад цо цунга. Аз сай, аз дув ма буъ хьона, аьннад цо. Уж сона хьачубахкар дукха атта ма да сона. Хьа из ве, уж хьачубахкар сона дукха атта ма да, хьа месий хьурматал. Хьа мосаш бӀаргаяйна царна, цун хьурмат доадечул уж хьачубахкар сона тӀа дукха атта ма да. Иштта ший цӀагӀара кхалнах дагабоахкаш хиннаб уж. ТӀаккха пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم, кхаь тайпара саг ва шоана, аьннад пайхамаро. Дала ялсмале хьарам яьй цу наха. Царех цаӀ ва даиман тоба ца деш, корта бохабеш хӀамаш молаш вола саг ва. Царех ва ший даьца-наьнаца во волаш вола саг. КхоалагӀвар ва пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, белгалваьккхар дайюс ва. Из дайюс малув аьлча, ший цӀагӀара нах хьарам долаш дола хӀама леладой, ший котта болаш бола нах хьарам долаш дола хӀама уж леладеш бале, цунгахьа уж юха ца тохаш, цунгахьа хӀама ца оалаш. Иштта болаш бола нах ба уж. Шийгахьа гӀийрат йоацаш вола саг ва из, эрсий меттала аьлча, шийгахьа ревность йоацаш вола саг ва из, ший цӀагӀара кхалнах дага ца боахкаш волаш вола саг ва из. ТӀаккха тахан вай цӀагӀара кхалнах хӀара шера кхы а чӀоагӀа дегӀатара барзкъа Ӏодоаккхаш, кхы а чӀоагӀа дегӀамаш дӀагучадоахаш, уж арабовлийташ бола вайга хоаттам хургдац аьнна хет шоана? Хоаттам чӀоагӀа хургба. Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, ялсмале цунна тӀа хьарам я аьннача маӀа сага ва-кх ший цӀагӀара кхалнах дага ца боахкаш волаш вола саг. ТӀаккха тахан уж дӀаарабаьлча, воча наьха уйлаш царгахьа яйташ, воча нахаца царца бувзам лелабе аьттув а дӀалуш. Иштта цу тайпара вай де дезаш дола хӀама юхадаьккха вай юхадалар. ВаллахӀи, АллахӀа вайга хоаттаргдолча балхах болх ма бу шо хӀанз. СаӀд бин Ӏубада яха пайхамара сахьабех саг вар. Цо аьннад: «Сона сай кхалсагаца маӀа саг бӀаргавайча, — аьннад цо, — ира йолча оагӀорахьа тур тохаргма дар аз цунна». Иштта цо къамаьл деча хана Даьла Элчанга хьакхаьча хиннад из къамаьл. ТӀаккха пайхамара аьннад, Ӏалайхи ссалату вассалам: «Ай, тамаш йий оаш, — аьннад, — СаӀда гӀийратах, ший кхалнах дагабаккхарах тамаш йий оаш, — аьннад цо. — Со-м цул чӀоагӀа сай цӀагӀара кхалнах дагабоаккхаш ва шоана, — аьннад цо. — Со цул чӀоагӀа уж кхалнах дагабоаккхаш ба шоана». Бакъда, ха дӀа мел йода, ха дӀа мел йода, хӀама лаьгӀлургда. Пайхамара аьннад, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, ший хьадисагахь: «Къематди оттаргдац. Къематди оттаргдац, — аьннад цо, — нах шоайла хьакхаш болаш, зинахь деш, наькъа тӀа вираш хьакхаш балара тарра, вираш шоайла гарга бахара тарра, иштта наькъа тӀа наха зинахь деш йола ха хьаотталца къематди оттаргдац шоана», — аьннад. Тахан укх дунен чу дуккхача метте бӀеха доллача тайпара нах баха эттаб. Амма бакъда вай бусалба нах да. Вайна юкъе из мо долаш дола хӀама цӀаккха хургдоацаш лорадеш хила деза вай. Вайга из кхаьчачул тӀехьагӀа вай иштта декъаза доларгдоацаш. Иштта хургдоацаш вай фу де деза? Лорабе беза вай вай кхалнах. Вай кхалнах лорабе беза вай. Пайхамара цхьаькха аьннад, Ӏалайхи ссалату вассалам, ший хьадисагахь: «Сай дегӀ доалахьа деш волча АллахӀа дув ма бу аз, — аьннад цо, — ер уммат чакхдаргма дац ха хьаотталца. ТӀехьара заман оттаргйолаш йола ха я из. Кхалсаг, маӀа саг шоайла хьакхаш болба уж наькъа тӀа. Цу юкъе цар дикагӀвар мала хургва аьлча, дӀа пена тӀа дӀатӀехьашка воаллаш вар». Иззал из бӀеха хӀама адамашта юкъе даржаргдолаш. Тахан кераста наха юкъе дукха бӀеха долаш дола хӀама даьржа вайна бӀаргагуш да. Хьахьокхаш латт из вайга хӀара дийнахьа. Амма бакъда, вай тахан тӀаоттадаьд Дала, вайга хоаттаргба вай кхалнах. Тахан вай де мел дезаш дола хӀама цу кхалнаха тӀа а дале, вай де мел дезаш дола хӀама царна дӀа а тӀадале, уж дӀаарабаьхе, вай де мел долаш дола хӀама кхоачашде. Фу дергда аз аьле, цул тӀехьа ши кулг вай дӀадахийтад аьнна пайда-м дац. Кхоана зулам хьаэттачул тӀехьа вай корта лаьцаб аьнна пайда-м дац. Дала Къуръан чу йоах иман диллача кхалнахага. ДӀаала, йоах пайхамарга, цар шоай бӀарг ӀотоӀабергболаш, цар шоай Ӏовраташ лорадергдолаш хьарам долча хӀамах. Шоай гучагӀа йолаш йола хозал мара цар гучайоаккхаргйоацаш. Из я ши кулги, ши кулгех, е вай сахьат дӀадоалаш йола моттиге кхаччалца бӀарчча кулг дац цунна ловш дар. ДӀабӀарахьежачул тӀехьагӀа хьона бӀаргагуш йола юхь я. ДӀахо мел долаш дола дегӀ кхалсаго къайладаккха деза. Когаш цу юкъе чубоагӀа, дӀахо долаш дола дегӀ цу юкъе чудоагӀа. Цун дегӀ хоалургдоацача куцах къайладаккха деза цо из. Амма бакъда фу хургда къайла ца даьккхача? Цунгахьа хьадоагӀаш дукха къамаьл да, ши хьадис хьоахадергда-кх вай тахан. Вайна укхаза хьаухаш болча маӀача нахагахьа доагӀаши, цу кхалнаха доагӀаши. Имам Муслима дийцача хьадисагахьа пайхамара йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам: «صنفان من أهل النار لم أرهما». Сона бӀаргабайна боацаш, йоах пайхамара, шин тайпара нах ба шоана жожагӀате баха безаш. Сона бӀаргабайна боацаш яхар, пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, цу метте боацаш ба-кх уж. Хьалхарбараш малаш ба аьлча, الرجال, къонахий ба-кх, цар бий كأذناب البقر аьнна хьоахаду из пайхамара. Доахани цӀогамаш санна хӀамаш бе йохкаш, يضربون بها الناس, наха етташ. ТӀаккха цхьаболча Ӏаламнаха йоах, Ӏаьдала бокъо хьаенна, бокъо йоацаш наха зулам деш болаш бола нах ба уж цу метте ловш бараш. Бокъо йоацаш наха зулам деш бола нах ба уж цу метте ловш бараш. Цхьаболча Ӏаламнаха иштта маӀан даьккхад. ШоллагӀбараш малаш ба аьлча, كاسيات عاريات. ХӀама тӀадувхашехь берзан болаш бола кхалнах ба уж. ХӀама тӀадувхашехь берзан болаш бола кхалнах ба уж. Уж малаш ба аьлча, шоай тӀадувхаш дола хӀама сел деткъа, чакх ца доалаш, лоаца хилар бахьан долаш, хӀама-м тӀайийхай цар, амма бакъда берзан ба уж. مميلات مائلات. ДӀа хьарам долча хӀаманга нах товш беш. МаӀа нах товш беш хьарам долча хӀаманга. Е лелача хана шоаш тӀехьа маӀа наьха безам тӀагӀоргболча тайпара дегӀ сотташ лелаш. على رؤوسهن كأسنمة البخت المائلة. Цар кертамашта гӀийлача инкалий букъ санна, иштта кертамаш кийчдаь долаш, аьнна. Цар кийчъяь йолаш йола мосаш цу куца тӀехьа долаш, аьнна, иштта маӀан доах цунах. Ялсмале чугӀоргбац уж, йоах Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. ولا يجدن ريحها, из ялсмале хьажа тӀехьа кхетаргьяц царна. وإن ريحها, цун хьажа-м хьакхет, аьнна, доах, من مسيرة كذا وكذا. Из къамаьл хьадийцачо мел масал аьнна дагадоагӀацар цунна, амма бакъда цхьаькха къамаьлашкахь доах, 70 шера саг бахьал болаш болча наькъа цу ялсмале хьо гарга вийча, ялсмале хьажа кхет. Из масал тӀа ялсмале гарга гӀоргбац, йоах уж. Цхьаькха йоах Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, имам Ахьмада дийцача хьадисагахь, цӀена долаш хьадоагӀача хьадисагахь. ТӀехьарча заман маӀа нах хургба, аьннад Пайхамаро. Шо тӀахайша дагӀаш йолаш йола, дӀа-хьа ухаш йола хӀамаш санна тара хӀамаш хургья царна. Нураш тӀехьа багӀаргба уж, аьннад цо. Нураш, сёдлаш аргда-кх вай цунах. ТӀаккха цунна маӀан деш, цӀока тӀаийза долаш йола сёдлаш хургья уж, аьнна, хьоахаду. ТӀаккха Ӏаламнаха белгалдоаккхаш фуд, вай тахан дӀа-хьа лелаш йола машенаш я уж. Шоаш санна говрашта багӀаргба уж, аьнна дац цо. Инкалашта багӀаргба уж, аьнна дац цо. Цу нурашта багӀаш хургба уж, маьждиге наӀарга Ӏобоссаргба уж, йоах. Маьждиге хьадаьхкад-кх вай. Амма бакъда цар кхалнах-м хӀама тӀадувхаш берзан хургба шоана, аьннад Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. Цар кхалнах-м хӀама тӀадувхаш берзан хургба шоана. НаӀалт кхайкаделаш царна, хӀана аьлча наӀалт аьнна ба шоана уж, аьннад цо. ТӀаккха вай доалахьа оттабаь, вай нийсбе безаш бола кхалнах тӀаккха къа деций? Иштта жожагӀатечоа чугӀоргболаш, иштта жожагӀатечоа чугӀоргболаш, иштта Даьла наӀалта кӀал хургболаш вай уж совцабаь бале нагахьа санна. Къахетаме волча Дала нийсдолда вай бусалба ма вара. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين والمؤمنين والحمد لله رب العالمين.